revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents. God bless you, Abram Shiani, it's my name. Abantu basoloko bebuza ukuthi utata uShiani uphi umprofeti kanti. Let me tell you, I am in Cape Town. Every Sunday, I'm in Cape Town at the hall called New Way Wall, exactly 10 o'clock. Kulapho insebenzo zikaMprofeti zikhona. Kanti-ke our offices our number 685 from Kabeni Road, Upper Ekayelicha, just opposite Ibonjo Garage, kanye nesikolo abathi Iluhlaza High School. Just in front of isikolo esi Iluhlaza High School, uzabe soyibona indlu epeyintwe black, inebhodi enkulu ibhalile phana Apostle AZ Shiani. That's where my office is. And that office is open every day. Ifuna uye mntasekhaya mawufuna ama-one-on-one, ufuna ukuchazwa, ufuna uxelelwa indaba zakho, ufuna ukufumana immaterial kamprofeti, come to my offices. My office remains open every day. You must register if you want to hear more of our prizes. Kuti zihamba kanjani na. Come into our offices and I believe you will be blessed in Jesus' name. Amen. On the month of July is coming to PE. Bantu baseGqeberha. I'm coming to PE apha phakathi kwaZakhele on the 2nd and on the 3rd of July. I'm coming for 2 days at PE. I'm coming for 2 days at eGqeberha phakathi mamela phulaphuli ngizabe ngisendaweni ezimbili from 8 in the morning until 12 o'clock kwaZakhele eDabu Hall from 8 until 12 in the morning, both days on the 2nd of July as well as on the 3rd of July. Kanti-ke exactly on the same days, 2nd and the 3rd of July, Bantu base Tinagga, I will also be coming to you from 2 in the afternoon until 5. Bantu base Tinagga, ndiza apho town hall, town hall, Bantu base Tinagga, mina enu ikala ngo-2 iyophela ngo-3, both on the 2nd and then on the 3rd of July. Bantu base Tinagga, diniphathelele insebenzo enamandla, insebenzo yempindezelo ezintshabeni zakho. So ngesilungiseleleni ungaphazami ngo-8 in the morning until 12 ndiphakathi eDabu Hall kwaZakhele, and then late emalanga ngo-2 until 5 o'clock ndiseTinagga eTown Hall, both days 2nd and the 3rd of July. Alala PE, alala langena ichawe lamachawe ePE eGqeberha. Amen. Bantu base Cape Town, alala Kapa Lodumo, alala ndingowenu ke nina. Ichawe lamachawe will be in Cape Town exactly on the 4th of July, exactly in the morning from 10 until later. It's a Cape Town eKhayelitsha kwiholo elibizwa ukuba yi-Blue Hall. Nani apha eSite exactly eTaxi Rank. Wena kwena nje uze ngqo eTaxi Rank apha eSite, ubuze nje nasemntaneni iholo ekuthiwa yi-Blue Hall. Nani apha ecaleni kweTaxi Rank. Kulapho ndizabe ndikhona nendisebenzo, it's one-on-one nechawe lamachawe. Ndixelele indaba zakho, ndixelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, ndibe sele ndikusebenza, ndikunika le khombo yempindezelo ezintshwabeni zakho. Bantu base Cape Town, you can't afford to meet this time with ichawe lamachawe. Ndihleli nawe ndixelela indaba zakho on the 4th of July eBlue Hall eSite C eTaxi Rank from 10 in the morning until late. Phathi imbewu yakho ka-1,000 rands uzodibana nechawe lamachawe likuncede kwinto zakho. Alala Kapa Lodumo. Amen. Bantu base Queenstown, bantu base Lady Friend, Nespaluka, everywhere. I'm coming to Queenstown on the 8th of July. Ngomhla wesibhozo apha kule nyanga kaJuly, I'm coming to Queenstown at the Queen's Casino. That's where I will be exactly from 10 in the morning until later. Ndizabe ndibona abantu for strictly ama one-on-one. Uzohlala phansi nami ndixelele indaba zakho. Uzohlala nami phansi ichawe lamachawe. I prophesy on you, and on top of that,
ndikunika ikhombo ndiphethe nekhombo enamandla yempindezelo ezintshwabeni zakho. Exactly on the 8th of July at Queen's Casino apha eQueenstown. Sondelani nonke bantu basekomane uzohlangana netshawe lamatshawe. Imbewu yakho ka-1,000 uphatha yona ngoba uzawuprofethwa kuyo unikezwe nekhombo kwalapha kuyo. Ndangena eQueenstown, masidibaneni khona niseza. God bless you. Amen. Kuzindaba esimnandi into yokubana itshawe lamatshawe is coming to an area near you ngentsebenzo ezinamandla, impindezelo ezintshwabeni zakho. Wena ukhale kakhulu, wena abakulwayo, wena abasemveni kwakho othi wanele zintshaba ezisemveni kwakho, wanele ngamagqwirha nabathakathi abakulwayo, then ndiphethe ikhombo ezinamandla zempindezelo ezintshwabeni zakho. On the 26th of June, bantu base-Rustenburg, you've been crying and saying, ufika nini chawe lamachawe kudala sikulindile. Well, on the 26th of June, I'm coming to Rustenburg nekhombo enamandla yempindezelo ezintshwabeni zakho. Nalapho zabe ndikusebenza khona ndikuchaza strictly ama-1-on-1. Uzohlala nami phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, ndibe sendikunika nekhombo enamandla uhambe uyoyisebenzisa. Ndizabe ndilapha etown eBen Marisi Hall exactly from 10 in the morning until later. Lungisa imbewu yakho ka-1,000 uzodibana nomprofeti ndikusebenze ndikukhulule. Alala Rustenburg, alala safika. Bantu baseJohannesburg kudala nisibuza umbuzo into yobana itshawe lamatshawe liza nini eJohannesburg phakathi eGoli. Well, on the 27th of June, I'm coming to Johannesburg. Bantu baseJohannesburg ndiniphethele le ntsebenzo enamandla, impindezelo ezintshwabeni zakho. Nalapho zabe ndikuphethele khona le khombo enamandla, zawuhlala nani phansi ndikuchaze, ndikuxelele into yokubana kwenzeka ntoni empilweni yakho. Uhlale phansi nomprofeti akunikeze nekhombo. Book your session, uphatha imbewu ka-1,000 and come and join us. Sizawube silapha eBoyzone Hotel. Boyzone Hotel kulapho sabe sikhona from 10 in the morning until later. Bantu baseGoli lifikile itshawe lamatshawe. Amen. Bantu base-KZN, bantu base-KZN lifikile itshawe lamatshawe e-KZN. Bantu base-Pietermaritzburg, I'm coming to Pietermaritzburg nale ntsebenzo enamandla, impindezelo ezintshwabeni zakho. Sabe ndikunika ioyile kagadla abathakathi enenalithi phakathi, nalapho sabe sibetha khona iintshaba zakho mntasekhaya. On the 29th of June, I will be in KZN kwa number 285 Back Street, Pietermaritzburg. I will be there from 10 in the morning until late with our Baba Umakecha. There's a manager by us, number 285 at Back Street. Ulapho ngizabe ngikhona, phatha imbewu yakho ka-1,000 uze uzodibana nama ndizoprofetha ndixelele indaba zakho, and uzawufumana nale khombo enamandla yempindezelo ezintshwabeni zakho. On the 29th of June, I will be coming to Pietermaritzburg. Call me and book your appointment. Masibonane khona lafika itshawe eKZN. Bantu baseDurban, bantu baseDurban, bantu baphakathi egagasini eDurban. Kudala nisibuza umbuzo into yokubana itshawe lamatshawe umprofeti esimthanda kakhulu ufika nini na eDurban, ufika nini na apha phakathi egagasini. Then on the 1st of July, I'm coming to Durban at the YMCA Hall. That's where I will be exactly from 10 in the morning until later. Ndiniphathele nani le ntsebenzo enamandla yempindezelo ezintshwabeni zakho. Nalapho zabe ndihlale nawe phansi khona ngikuprofetha, ngikuxelela uba kwenzeka ntoni empilweni yakho. Ndinganeli ukwenza njalo, ndibe sendikunikeza ikhombo enamandla yempindezelo ezintshwabeni zakho. Masidibane e-YMCA Hall apha eDurban on the 1st of July. Alala Durban langena itshawe lamatshawe. When my eyes begin to open, I see a pain in your heart. Ngibona inhlungu mama, molo mama. Kunjalo tata. I'm seeing more than 20 years, even more than that, uhleli emtshatweni. 21 years tata. 21 years uhleli emtshatweni. Ewe tata. But umyeni wakho akafuni nokubona. Kunjalo tata. Umyeni wakho xa ekujonga
akanamdla wakho. Ngenjalo tata. Kungoba bathatha ilindle. Ngibona kwizolo kamoya baqaba ngalo so that mawufika phambi kwendoda yakho ube nesimnyama. Very soft Solomon. Ube nesimnyama ingafuni nokubona. Ngenjalo tata. Injalo tata. Uyamfuna umyeni wakho mama abuye. Ndiyafuna abuye tata. Uyafuna ukubuyelana nomyeni wakho. Ndiyafuna tata. Uyafuna. Ndiyafuna tata. Tata uyafuna ukubuyelana nomfazi wakho. No, andifuni dog. Hayi inkulu into yenziwe ngilomfazi. Mama, Tata. from today Ewe tata. ngizakunika ioil kaDonsa, indoda yakho izawubuya, indoda yakho izakuthanda. Enkosi tata. Ngizakusebenzela indoda yakho. Enkosi tata. Ngoba iproblem ayinguwe. Ngibona le ntombazana ebambe indoda yakho ngenxa yoba ubone indoda yakho ingathi ngumuntu onemali. Injalo tata. Injalo tata. Ubone ukuba indoda yakho ngumuntu onemali, ngumuntu onemoto, ngumuntu onento zakhe, Injalo tata. wamsebenza. Injalo tata. Kahle hle le ndoda yakho ayiseyiyo, bamsebenza kudala. Injalo tata. Zakunika uDonsa. Makube njalo tata. Lento lentombazana eyenze uba wena mayikucaphukele, mayingakubi namdla ngawo. As a prophet ndizayireversa Enkosi tata. yenzeke kuye. Makube njalo tata. Yiza kwenzeka kuye. Can I prophesy? Utata wabantwana bakho uyabuya ngegama likaYesu. Bendithi utata wabantwana bakho uyabuya ngegama likaYesu. We mama, izapha akamba wena mama. Lo mama lo bengithandaza naye. Lo nisamkhumbula mama. Ngifuna kanibalisele libali ngoba xa ndithi ndizawubuyisa indoda yakho ndiyayibuyisa. Andlali. Ngifuna ukubuza ngoba iza mama khawuleza sendivala lethi. Umfumene uDonsa, uphi uDonsa? Mama, nangu uDonsa. Kho ebusuku ngo9 uthambise ubize igama lendoda yakho ube sosithi into yomuntu mayibuyele emntweni wayo. Uyandiva? It's done. Shaya isandla kakhulu. The name of Jesus Christ. Izawubuya indoda. Yes indoda. Yes indoda. We mama, Wetato. andibalisele. Ndathandaza apha ndakuprofeta. Indoda yakho imkile. Ndathi ndizayisebenza. Sondeza. Uba indoda yakho usongezo ndayibiza ngegama ingekho ndathi izawubuya. Uye kwenzeka ntoni mama? Uye wathandaza tata kula weekend yokuqala ndandilapha. Wathandaza futhi wabuya umyeni nami ngoLwesine. Mama, ndithandaze ngecawa. Thandaze ngecawa. Ndaprofeta ndathi indoda yakho izawubuya. Izawubuya. NgoLesine yabuya indoda. ngoLwesine wabuya ndabe ndihamba mna ndigoduka ndibheke ezilalini. Ndisiye esingcwabeni. Yimake ngoku uhamba nini wena ngoLesihlanu okanye ngoLesine? NgoLwesine. Ngoku indoda ibuyayo wena uyahamba. Ewe ndandihamba ndikunyanzelekile ndibheke esingcwabeni wayeqhela ungezi nozondinceda for usheka nabantwana engafuni. But kulaa mini wavele wathi hayi ndizawuzama makhe ndizosheka nabantwana wafowuna futhi okokoko sicommunicate. Wakufowunela nalapha endleleni. Wafowuna apha endleleni endibuza uba ndihamba right na ndathi ewe ndihambe right. Wakutshekisha. Wanditshekisha. Hayi bontombi watshekishwa. Kanjani ninomona nina ngoba ningatshekishwa. Ninomona ngoba ningatshekishwa vovo. Ninomona.
wachekishwa mama. Wanditshekisha ke ndabuya ngalamini ndibuya ngayo waphinde wanyamalala umfo kaRhadebe. Suphosisa. Ndifunga umtate lele mangcwabeni. Mawufika wena ufike nini? Ndifike ngolwesibini. Ngokubuyayo uye wakuchekisha. Hayi ndafika futhi ehlele endlini ngalamini phosafika late ngalamini. Ufika kwethu late ngalamini. Wafika wahlala endlini walala nangalamini endlini walala. The following day wavuka. Mama sunxa. Ubuya kwakho emaXhoseni. Yewe tata. Wahlala. Ndibuye ngomvulo mna late. Wahlala utata endlini wabe khona wahlala kahamba njengoba wayiqhela uhamba xa ndifika ungena kwami eminyango bephuma hambi. Kodwa ngalamini wahlala walala futhi. Mama engathi uyithetha kancinci le ithi tata wafika yalala indoda yami endlini. Hey. Madoda. Mama. Yalala indoda. Walala tata ngalamini endlini. Wavuka ekseni wahlamba waphangela ngolwesibini ke ngoku ba mina benguye ngomvulo late. Wemka ke yaba ngumphelo ke lo. So ndithini ke ngoku? Uthi ndenze njani? Ndimphinde nimbuyise noma ndimyeke? Tata uChawu makabuye umyenam for good. Hayi sukanele madoda. Yabona ke siyathetha makabuye for kawuphinde sibunike le ndoda inoba ijikile inoba ifuna naye abuye. Bawo ndithini kuwe bawo? Bawo Chawe, I wasn't mistaken. Bawo ungumni bawo. Ngumni bawo. Ngumni isiduko bawo. Thabethe. Yo. Hayi. Ososiba. Dimbuyise lo mfazi. No. Sapudonsa. Nika no mama zayibuyisa indoda yakho and this time zayibuyisa for good. Good tata. Zayibuyisa for good this time. Nikudonsa. Ngoku yayibuyisa and this time for good. Ngicela ubona abantu abashiywe ngabantu babo abathi ndifuna ukubuyisa umuntu wami undishiyile phakama imangenyawo. Wonke umuntu oshiywe ngumuntu wakhe izana apha efront. Wonke oshiywe ngumuntu wakhe. Wonke oshiywe ngumuntu wakhe yindoda yakho, ngumfazi wakho, yintombi yakho ikushiyile, ushiyiwe yiza efront. Tamkhulu. Yiza ngwe. Ifuna unceda. Yiza ngwe. Hayi, yeka abantu. Bonke abashiwe ngabantu babo. Sikakhulu apho lichawe lamachawe umprofeti wakho ndinekhombo ezinamandla abantu abathi andinantlahla abantu abathi into zam ziyachotha abantu abathi into zam andiphumeleli I feel ukuthi ndinesichefe andithandeki ebantwini abantu basike bangandifuni abantu basike bangandicacelwa ndinomgqwaliso ndinesimnyama ndikuphathele isepa nento zothambisa zentlahla sikamprofeti ndikuphethele isepa yobulongwe neyenza amawololo ezimpilweni zabantu abantu basebenzise isepa zobulongwe sikamprofeti
ichawe lamachawe isepha zenhlahla ndikunikeze neoil yenhlahla ndikunikeze netyiwa into yokufutha wena umuntu ongenanhlahla wena umuntu onesimnyama wena umuntu othi into zam ziyacotha order now ndifonele ngoku ngoba ndiyaposa everywhere apha eMzantsi Afrika useJohannesburg useDurban usePhi noba uphi na kwelo Mzantsi Afrika into zam zithatha only 3 days zifike kuwe order insebenzo zikaMprofeti sususa amashwa order insebenzo zikaMprofeti sususe nomgqwaliso uzawucaceleka uzawuthandeka uzawuthandwa nangabantu order now apha. The numbers will appear on the screen. Ubesele uyafona. Cela ungifonele ngoku izithumele izinto zakho kwanamhlanje. God bless you. Bye bye. Kunabantu abaninji abahlutshwa kakhulu yinto yesilwane, abantu abangalaliyo ebusuku, lento iyakuhlukumeza. It's been years uhlukunyezwa yinto yesilwane, isilwane esihamba nawe, isilwane esilala nawe, lento iyazijika ifane nomuntu oyindoda ngelinye ixesha, ifane nomuntu omaziyo ngelinye ixesha, ifane nomuntu ongamaziyo. Uzihambile indawo ufuna ukuncedakala but awancedakala. Well, I've got good news for you. I've got ikhombo yokukunceda ukukulahlisa izilwane. Baninji bafikile benengxaki for years yesilwane, benengxaki for years yokuhlukunyezwa nokulalwa sisilwane. Well, ndinekhombo ngoku yebhubesi enamandla esesincede kakhulu abantu abaninji kwelo Mzantsi Afrika ukukulahlisa isilwane. Ngicela undifonele ngoku ndithethayo ndikulungiselele noba uphina kweli lo Mzantsi Afrika. Ikhombo zam zithatha only 3 days zifike kuwe. Order le khombo ngoku, inkhombo yesilwane sibiza ngoba yibhubesi, izokwazi into yobana ifike kuwe nawe utsho uphumle kule ngxaki yesilwane. God bless you. Usafona njalo. I'm waiting for your call. Abantu abasoloko belekwa zintshaba, abantu abasoloko besilikhona, abantu abasemveni kwamtshawe ndifuna undincede ngento zokundiqinisa. Wale ndaba ezimnandi i-bracelets zikaMprofeti, abantu banxiba i-bracelet zikaMprofeti nalapho ndiqinisa khona, nalapho ndithi xa ubabulisa babambe isandla ngesi sandla sine-bracelet zikaMprofeti. Ndifuna uqinisa wena so that iintshaba zakho zingabi nawo amandla wakho, kanti ke loo khombo it's available. Call me now ndikwazi ukuthumelela i-bracelet zikaMprofeti ngoku. Kuba bonke abantu abanengxaki nezimali, usebenza kanzima but imali yakho awuyiboni, usebenza kanzima kodwa imali yakho iphuma phakathi kwezandla, unamatyala, uze ubolile, awunanto okwazi ukuyikhomba. Ndinendaba ezimnandi zokubana ndinekhombo estrong, khombo enamandla neseyinceda abantu abaninji kwelo Mzantsi Afrika. Ndibiza into yokubana yimvula yemali, ndibiza into yokubana kuqhobhoza ezimalini. Order that khombo, ngicela undifowunele ngoku ndikuthumelele ngoba baninji sibancedile benengxaki namatyala, benengxaki nemali engahlaliyo, benengxaki nemali evele iphume phakathi kwezandla. Sibancedile, bakhululekile. Ngicela unceda wena, ndifowunele ngoku and order this khombo ebizwa into yobana kuqhobhoza ezimalini, nawe utsho uqhobhoze uyibone imali yakho isebenzele kanzima lijawu lamatshawe. God bless you. Usafona. I'm waiting for your call. God bless you. Amen. Kuzindawo ezimnandi into yokubana ichawe lamachawe alifikanga ligalelekile endaweni yase-East London ngomhla we-6 kaJulayi. Ndizawube ndise-East London eGompo Hall exactly in the morning ngo-8 o'clock until 1 o'clock. Ndifuna bonke abantu baphume, abantu base-East London. Ndizabe ndilapha eGompo Hall strictly ama-1-on-1. Ndiniphethele intsebenzo yempindezelo ezintshwabeni zakho, ile oil enenaliti ngaphakathi ndasekhaya. Intsebenzo estrongo ihamba nesepha zokuhlamba zenhlahla ne-oil zenhlahla. Ukanti ke abantu abagulayo nabo ndiyakwazi into yokubana ndibanikeze amayeza. Une-high blood, uneswekile, unebekelo, noba ugula intoni na, amayeza uMprofeti uzabe ewaphethe. Nditsho nabantu abashiywa zingqondo abaphambanayo ndizabanceda. So ngomhla we-6 July I'm coming to East London. 6 July ekuseni from ngo-8 until 1 o'clock. Kuzindaba ezimnandi into yokubana ngomhla wesithandathu, umhla wa-6 July, ichawe lamachawe lize Kongce. Bantu baseKongce, bakhaya bama, ndiza apho e-El Shaddai Lodge, okanye abanye bayazi njenge-El Shaddai Guest House. You need to search for it. Ndizawube ndilapho exactly ngomhla we-6 ngo-1 o'clock. Ndizawube sendikhona until late emini emaqanda ngentsimbi yokuqala e-El Shaddai
Guest House okanye El Shaddai Lodge. Ndiza apho bantu baseqonce ndiniphethele le ntsebenzo yokubuyisela into emntwini wayo, impindezelo ezintshabeni zakho. Ndiphethe inaliti, ndiphethe ioil enenaliti ngaphakathi namayeza abantu abagulayo, abane high blood, abane swekile, abantu abanamabekelo, abantu abaphambanayo, noba ugula intoni na, ndizabe ndiphethe intsebenzo namayeza azawuthi abe ayakunceda. Strictly ama one-on-one, uhlala nam phansi ndikuxelela indaba zakho, ndikuxelela uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, and most importantly sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Halala singenile eqonce. Amen. Bantu baseNkofimvaba, ichawe lamachawe lifika ngaligalelekile eNkofimvaba. I'm coming for the very first time eNkofimvaba. Ndiza nentsebenzo, impindezelo ezintshabeni zakho. Ndiphethe ioil enenaliti ngaphakathi, nalapho ndizabe ndikusebenza khona ndiphethe namayeza for abantu abagulayo, une-high blood, uneswekile, uhlutshwa libekelo, uhlutshwa imilenze edumbayo, izinto zokuxhela ekhaya, ininji into ndizabe ndiniphethele yona. Nesepha zenhlahla. Bantu baseNkofimvaba ngomhla we-9 masidibaneni apha eTown Hall. Ichawe lamachawe lifuna uhlala nawe phansi, sijongane ubuso ngobuso, ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, ndibe sendikunikeza mbukeli ezintsebenzo zechawe lamachawe. You need to register. Ndifowunele ngoku and book your appointment. The numbers are on the screen. Ngicela undifowunele ngawo lo mzuzu ubekele esakho isitulo. Halala siphakathi eNkofimvaba eTown Hall ngomhla we-9 kuJulayi. God bless you. Amen.